Saya nikahkan dan saya halalkan engkau dengan anak kandung saya yang bernama Dita Rizky Amalia binti Haji Sofyan dengan mas kawin berupa perhiasan emas sebanyak 200 gram dan uang tunai sebesar Rp2.872.024 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dita Rizky Amalia binti Haji Sofyan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Nah, baru batuk, Pin. Itu dong. Saya nikahkan dan saya halalkan engkau dengan anak kandung saya yang bernama Dita Rizky Amalia binti Haji Sofyan dengan mas kawin berupa perhiasan emas sebanyak 200 gram dan uang tunai sebesar Rp2.872.024 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya